Dyaso na bakrakondre wi de si dati wan lo umasma e kisi takrusiki na den bobi. Bakra e kari na siki disi borstkanker, mammacarcinoom. Wan na ini ala neigi umasma e kisi takrusiki na den bobi. Dati wani taki dati efu yu teki neigi umasma dyaso, wan fu den sa kisi na siki disi. Ma owktu umasma di komopo fu tra kondre e kisi na siki disi. Fu eksempre, wan na ini ala 20 Torku èn wan na ini ala 30 uma fu Marokko e kisi na siki disi. Koniman e ferwakti dati moro nanga moro sma sa kisi na siki disi. Furu fu den umasma di e kisi na siki de 50 yari. Ma moromoro wi de si dati uma fu 30 nanga 40 yari e kisi na siki owktu. Bijna noiti yu e si dati uma di de moro yongu leki 30 yari e kisi na siki disi. Dati meki a de so prenspari dati wi umasma musu sabi fa un mus luku fu feni wan kundu, di bakra e kari wan tumor, frukufruku. Bikasi o moro fruku datra feni wan sani, o moro bigi na okasi de dati den kan dresi en. A de so dati mansma owktu kan kisi na siki disi. Un eigi skin. Efu yu sabi yu eigi skin bun, yu sa si wan kenki esi-esi. So sorgu taki yu sabi yu eigi skin èn dati yu leri sabi yu eigi bobi. Son umasma abi bobi di no bigi a srefi. Dati de normaal. Èn sonten yu bobi kan ati yu èn den kan kon tranga. Fu eksempre, leti fosi yu kisi yu mun siki. Disi owktu de normaal. Ma yu kan abi wan kundu na ini yu bobi sondro dati yu e si en. Na siki disi furufuru de bigin leki wan pikin kundu di no e ati. Ondrosuku fu yu eigi bobi. Disi na wan sani di yu mus du ala dri mun. Yu kan bigin ondrosuku yu bobi komopo fu na dei di yu tapu 30 yari. Spesrutu efu na siki disi de na ini yu famiri. Efu wan famiriman leki yu mma kisi na siki disi, a de prenspari dati yu ondrosuku yu bobi nofo tron. Wan bun momenti fu du dati na wan wiki baka yu mun siki. Bigin te yu bobi no firi so tranga moro, ma den kon safu baka. Fosi yu e bigin nanga soso luku, dan fosi yu kan firi nanga yu anu. San yu kan ferwakti fu si èn firi? Ten eerste, wan pikin kundu ini yu bobi, krosbei fu yu bobimofo. Ten tweede, wan drei presi na tapu yu bobi, datra e kari disi wan eczeem. Ten derde, wan presi tapu yu bobi di abi wan tra kloru. Ten vierde, te watra de komopo fu ini yu bobimofo, sondro dati yu abi pikin di e dringi bobimerki.